Ya Rasulullah, badir bil ijabah wassarair. Fa ammar ruknul awwalu min arkanil iman, adapun rukun nang pertama daripada rukun-rukun iman, fi ma'rifati dzatillahi subhanahu wa ta'ala, yaitu pada mengenal zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Allah Ta'ala wahidun, bahwasanya Allah Ta'ala asa, wa madaruhu ala asyrati usulin, dan peredarannya atas 10 pulang perkara. Lah, al-aslul awal ma'rifatu wujudihi. Nah, pokok nang pertama, yakin-yakin Allah Ta'ala wujud. Wa aula ma yustadha'u bihi minal anwari wa yuslaku min tariqil i'tibari ma arsyada ilaihil Qur'anu. Bermula nang paling afdal daripada dalil yang dapat diulah lampu dengan dia daripada segala lampu dan dijalani daripada jalan-jalan untuk mengambil contoh, ialah sesuatu yang telah memberi petunjuk kepadanya oleh Al-Quran. Dalil nang paling jelas mengenai Allah Ta'ala itu bersifat wujud, nang paling jelas dalilnya nang ditunjuki oleh Quran sendiri. Itu pahamannya. Falaisa ba'da bayanillahi subhanahu bayanun, kadada lagi keterangan nang jelas sesudah keterangan dari Allah. Nang paling jelas keterangan Allah. Wa qad qala ta'ala, sedangkan Allah berfirman, "Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an syidada wa ja'alna sirajan wahhaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa." Alam naj'alil arda mihada, bukankah tiada kami jadikan, apakah tidak kami jadikan bumi itu seperti hamparan? Jawabnya, inggih, pian jadiakan bumi seperti hamparan, seperti tilam, lamah banar kada, karas banar kada. Itu kalau sifatnya si tilam tah, lamah banar kada, karas banar kada. Lamun kakarasan kada kawa disabuk. Mun tilam kakarasan, sakit dirabahi. Lamah banar, tacelobok. Itu kalau. Nah. Jadi, lamah banar kada, karas banar kada. Ini Tuhan maulahkan bumi. Kalau Tuhan maulahkan bumi, kawalah dipadahakan nang maulah tu kadada? Tentu nang maulah tu ada. Nah, ini dalil wujud. Pahamlah? Ini dalil apa? Dalil nang wujud Allah Ta'ala. Ma'rifati wujudihi. Mengenal wujudnya Tuhan tu, bumi ini asalnya kadada, lalu ada. Tentu nang maadaakan itu tadahulu ada. Iya kada? Tadahulu ada. Ini dalil wujud. Quran kalau, nah, jadi ini dalil wujudnya Allah Ta'ala. Alam naj'alil arda mihada. Jadi manakala kita memandang akan si bumi, lalu ingat hati kita kepada Allah nang bersifat wujud maadaakan, maka itu ngarannya musyahadah atau muraqabah. Itu nang dimaksud. Jangan melihat bumi lupa lawan nang maadaakan. Maka itu, anu kan nyaman aja kalau arti musyahadah atau muraqabah, tapi maamalakannya nang ngalih. Padahal buminya ni ke mana aja kita maandak mata, bilang tanah aja nang dilihat. Awak kita pang, ya tanah jua, cuma kada ingat lawan nang maadaakan ini aja. Rajin kada ingat tu biasanya. Wal jibala autada, dan gunung-gunung aku jadiakan, jar Tuhan, autada, sebagai panahan daripada bagagah, panahan daripada bagarak. manahani bagi si bumi tadi bagarak. Jadi si bumi nitu yakanya kada diandaki Allah Ta'ala gunung, bagarak bumi nitu. Hilang talah. Lamunnya kahada ada di pinggir-pinggirnya nang manahani bisa napa? Talungsur, lalu ranjang tu biasa ada kalo bakalang kalo di pinggir ranjang tu, sakira tilamnya jangan talungsur tagugur. Tungkatnya pang ada kalo di bawah tungkat ranjang tu. Insya Allah, sakira jangan apa? Jangan tagugur, insya Allah. Nah, karekotan gin biasa dipikirakan urang ranjang, jangan tapi karekotan. Ya kalo, tabangun nang di sebelah. Oh, paham. Pondokan ni nganga-nganga aja nya, kada tahu pang ya. Sian. Wa khalaqnakum azwaja. Aku, ujar Tuhan, manjadiakan pulang akan kamu azwaja, sapasang. Sapasang. Arti sapasang tu napa? Dua lah. Dua kalo? Nah, dua. Aku manjadiakan ikam, jar Tuhan, sapasang. Ada bini-bini, ada napa pulang? Laki-laki. Nah, sapasang kalo. Sapasang kah ngarannya tah? Uma jar nitu baik banar rupa. Napa lalawanannya tah? Hah? Nah, jahat artinya. Itu kalo, nah itu ngarannya napa? Nah, iya kah? Uma nitu jar alim. Napa lawanannya tah? Bungul. Nah, inya dua. Ma sugih banar nitu. Napa lawanannya? Ah, miskin. Ma bagus banar suara nitu. Napa lawanannya tah? Maitik laki. Uma bagus banar akhlak nitu. Napa lawanannya tah? Hah? Jahat akhlak. Dua. Nah, itu. Jadi sanyaan itu siapa nang maulah tadi? Hah? Wa khalaqnakum. Nanya nang penting, nang dipingkut kan na. Kaminya tah nang dipingkut, akunya nang dipingkut. Nang dimusyahadahkan kan nitunya, nanya tah, akunya tah nitu. Kholiknya. Asalnya kada ada bini-bini, kada ada laki-laki. Lalu ada, tentu ada nang maadakan. Ingat aja kalau misalnya mayakinakan semalam, misal daun timbangan sama, lalu barat sebuting, maulah barat sebelah lamun kadada nang membarati. Asalnya alam ini termasuk tadi napa? Kita nih, bini-bini dan laki-laki. Sabalumannya ada, soh ada, soh kadada. Entah kalau sama aja kalau ada lawan kadadanya. Ya kalo, lagum ada, bukan barat ngarannya ada nitu. Tentu ada nang maadakan. Itu mayakinakan nang Tuhan maadakannya. Ngerti lah? Mamasukakan di utak nih. Nang supaya yakin ada nang maadakan. Barang ini awak kita nih sabalumannya ada, sama antara adanya lawan kadadanya. Ibarat daun timbangan tu sama sakali. Lalu barat, lalu ada. Maulah amun kadada nang mambarati? Nya kada mau. Tantu ada nang maadakan. Siapa? Iya, nini Quran dalilnya. Wa khalaqna. Kami, jar Tuhan, maadakan. Nah, ini dalil wujud Tuhan. Oleh sebab itu, wujudnya alam ini menjadi dalil wujudnya Allah. Iya kada? Ujar urang bahari, wajib Allah Ta'ala ada, dalilnya baharu alam. Iya kalo? Al-baharun itu bukan asalnya kada ada, lalu ada, jadi barat adanya lah. Nah, itu baharu alam ujar. Jadi laki-laki, napa lawanannya? Bini-bini. Laki-laki lawan bini-bini itu samunyaan, samunyaan, samunyaan dalil wujud Allah. Dalil wujud Allah. Hah? Dalil wujud Allah. Jadi mun urang balaki babini, nang bini balaki, entah kalau salah, nang laki babini, lalu duduk laki bini. Nang badaduaan aja duduk nih, anak balum pokoleh. Malihati bini ingat lawan Tuhan, si bini malihati laki ingat lawan Tuhan. Sabab ini khalaqnakum azwaja. Lamun minta gala gin imbahnya talihati kaningnya aja lawan alisnya nitu. Amial basar. Haji Muhammad ingat kembali. Hah? Lagi kita sekolahan, amial basar. Nah, ini anu pengaruhnya. Mestinya mintu. Jadi kita itu bagaul laki bini awit dan iman tu seserba. Ini hikmatun nikah bagi urang nang ngerti tah. Am, ini ayatnya azwaja. Baitu pulang kena. Bagus banar di hidung, turunakan kena ka bawah batisnya, bakunat. Nah, jadi dua jua ngarannya. Nah, bagus banar batisnya, bagus hidungnya, entah kalau katiak ngabuh hampit pulang. Jadi ada-ada aja tah. Ada-ada aja. Bagus muhanya, harum katiaknya, hibak lawan panoh pulang di balakang. Sakali bapacul baju, hibak panoh. Manyambat kada mau panoh. Hah? Napa nya? Napa nya nih? Hah? Alamat sugih. Alamat sugih sakalinya. Urang tuha bahari nyambat alamat sugih. Panoh sakalinya. Sakali tu sugih lawan garuh. Ngaran manggaruh bilang bah. Bagiruh. Hah? Panoh. Kaya itu tah, bagus sagalanya bapanoh kada apa kana suara pulang, iya manitik laki. Hah? Suara saling bagusan, talinga reweng. Tang ada aja pendeknya azwajan. Nah, itu kalo. Ada pulang kena nang berapa? 3 meter awak tinggi. Ada kena nang capak. Iya banar napa? Kita napa ngarannya? Tumangka. Ada jua iya banar tumangka. Ada jua. Di Makkah kata komplit, macam-macam warna. Nya nang ganjil tu ditampaiakan urang. Di Makkah tu minta duit pang putingnya dah. Barang aja, pokoknya kita melihat nitunya dulu nang azwaja nah, hi. Ada tinggi, ada randah. Dan sebagainya, sebagainya tah. Ringkasnya, segala banda nang berupa azwajan, sepasang, itu adalah menunjukkan wujud Allah. Barang siapa ingat lawan wujud Allah Ta'ala, nah, ngarannya urang nitu musyahadah. Amunnya kada ingat, ngarannya urang nitu napa tah? Kada musyahadah lah. Kada baibadat, artinya tah batin, batin nitu kosong. Batin nitu nol dari ibadat, kosong dari ibadat. Batin. Ini bukan bicara makrifat batin, kalau kada muntung pang nya babacaan. Cuma mata melihat, hati napa? Ingat. Wa ja'alna naumakum subata. Kami nang manjadiakan, nah, bintangan kaminya tadi situ nang manunjukakan wujud Allah, pahamlah. Kami manjadiakan naumakum makan guring kamu. Nah, ini banyak kalu nang guringannya. Tapi ditahaninya. Yang tadi ada jua nang taguring, macet guring sampai magrib. Wa ja'alna naumakum subata. Kami manjadiakan akan guring kamu subatan. Napa subata yo? Hah? Mahilangakan kepayahan. Mahilangakan kapayahan, mahilangakan kauyuhan. Ini Allah Ta'ala nang maulahkan guring. Hikmatnya guring napa? Supaya uyuh kita hilang. Adalah urang nang kaya itu yo? Hah? Hah? Misalnya aja pian balaki guru, lalu guru ni malihat pian anu uyuh bakas bagawi di dapur. Guru paling-paling mangapuk. Paling mintu, tapi namun baulah guringnya kada kawa. Nang maulahakan guringnya pian nitu Allah. Nah, atawa pulang pian balaki guru, guru ne kauyuhan bakas babacaan macam-macam. Babarapa datang nang bini tadi, pada dua datang. Nang di Jalan Karatun lawan nang di Pasiangan. Nah, mamicikiakan, mamusutiakan apa? Hatiku eh. Asa pilu. Nah, kada kawa mangguringakan jua. Ujar nang tuha. Kada mau guring jua. Kada bisa bulah guring. Bab taguring, bangun, hilang lelah dan susah dan payah. Itulah hikmatun naum. Hikmatun naum. Allah nang maulah kanta. Jadi sakira jangan uyuh tadi hilang inya, munnya kada diulahkan guring, uyuhnya kada hilangan, uyuh ja. Barapa sudah Allah Ta'ala maulahkan guring nih lawan kita, bilang handak malam lawan siang-siangnya. Rahmat Allah lawan kita tiga manusianya aja lagi. Iya nah ya, lamunnya situ kada tapi kawa lagi ikam nah, tu bilang handak lawan Tuhan aja. Napa sidin nang baik banar lawan sorang? Munnya sudah akal tapi anu, umur nang sudah 40-an salah, atau umur nang anum jua tapi akalnya sama lawan 40 umur, banyak ka Tuhan hatinya, inya mikirakan tu. Arwah Kai Talib bahari membaca ayat ini nih. Naumakum subata. Jadi tenang lagi sebentar. Kata ingat aja lagi, cuma urang aja kada membawa ke Aceh kita. Nah, Allah. Jadi subata maknanya qat'an litta'abi. Artinya memutuskan kesusahan supaya payah kita itu hilang. Ini hikmatun naum. Jadi mun ditakuni oleh cucu, "Kai, kai, kenapa kai jadi pian pina pangguring? Kenapa kai?" "Kalu unda nang eh tahu hikmatnya guring nini, uyuh tu hilang." "Uyuhan napa bilang kai?" "Oh, kalu nini nyawa nih maulah gawi, jadinya uyuh." Nah. "Wa ja'alnal laila libasa," kami manjadiakan akan malam libasa, nah, seperti pakaian, seperti selimput, seperti selimput. Napa garang selimput nitu yo? Lamun musim tala dingin lalu beselimput napa? Nyaman kada. Jadi malam ini menyamanakan. Kalau urang beselimput tu lihat kam kanak-kanak. Ini mun handak tahu nah arti libas nya lah. Kal libas bi jam'i sukun fi kullin. Cobalah, kanak-kanak kita salimputi, maka kita salimputi tu napa yo? Ari dingin kita salimputi napa? Sunyi, tenang, tenang katinggarakan. Lu ngaruh haja tak iya kada? Apalagi urang nang bisi anak nang halus-halus nitu lagi lah, nang hanyar umur nang paparak 40 hari tah. Hah? Paparak 40 hari tah, nang kalupusnya sudah hilang kalau 40, yang kalupus nang ini tuh kada wani melihat tambah itu ibarat tikus. Tapi imbahnya anu mah, hilang kalupusnya itu iya, Pak. Apalagi nang cengeng sudah bisa tatawa pulang. Oko, bah. Sayotak kada merupakan. Bisa di sayotak lah bisa tatawa. Ujar. Bak mati, nah, nang sudah. Kada pinandu lagi di mintuha. Mungkin mau beli aja ya ka sidin bisi anak, bah. Jangan ditakunakan lagi nang ya. Pendeknya jangan anak urang gin bilang kusut banar sudah, apalagi anak bujur. Leh. Tapi insya Allah kada nang pertama nang kedua. Tunggu masa mainnya. Wa ja'alna laila libasa. Ini kita sekali aja lagi jadi rami-rami. Husnul Khatimah. Hah? Surur khatimahnya. Sekali aja lagi kan malam Selasa nih, insya Allah nah. Tutup dulu kita. Kena aja pulang pabila kalu kada wani bajanji lagi. Kalu ya pina kada dimapa kalah. Kalu ya pina musia bawa urang ke Mekah batinggal balaluan sana. Siapa tahu. Jadi sekali aja lagi dulu dah. Sambungannya kada tahu lagi pabila-pabila. Nah, jadi kalau kanak-kanak tadi dipasangi, artinya salimput, musim keadaan dingin, tenang, maka si malam ini pun menenangkan. Nang bakas kita siang tadi kada tenang, ya kada, bausaha itu ini kepanasan, ya kalau malam tenang, ditenangkan. Ini hikmatnya malam. Napa Tuhan jadi mulahkan malam? Ya supaya kita mendapat ketenangan. Nuntut ilmu malam tenang. Bisa kalo? Hah? Mun sampai ke malam urang kuriak-kuriak jua, bajual obat, bajual nyiur, bajual macam-macam, talalu banar. Ya kalo? Jadi sunyi kalo? Sunyi malam tu sunyi. Maling tu munnya bapakulih bacari malam jua kalo? Hah? Betul lah. Nah, cobaan ada urang. Mun inya handak nang manguit-nguit napa kalo? Hah? Manguit-nguit peti napa kah? Malam tak bagamat. Nya manguit. Itu maling pang itu. Hah? Urang nang jadi wali-wali teh inya kebanyakan ibadatnya malam jua. Ibadatnya malam, inya katuju ibadat malam tu diangkat urang. Pangangkatannya pun malam jua. Itu Rasulullah datang. Nabi hadir, hadir. Nah, sahabat ampat hadir. Waktu pangangkatannya dah. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani hadir. Malam jua akdul wilayahnya itu. Ya kita napa? Peresmiannya malam jua. Tenang malam. Tapi itu nya syukur nih tahu. Hah? Siang lawan malam, mun siang itu bukan bilang jauh aja keluar siang. Hah? Malam gin mun pukul 11 dah ada aja nang bacatur lagi di luar. Sudah nang pukul 1 tuh tenang kalo lah. Hah? Tenang kalo? Tenang, pukul 1 tuh kadada lagi nang bacatur, kadada nang itu. Mun ada jua sampai ke pukul 1 tuh kuciak-kuciak lagi di kartak. Oh, talalu banar. Tenang. Nah, buka ai kitab, talaah, lamun mutalaah kitab, lamunnya sudah urang tuntung kitab mutalahi, Allah Ta'ala nang dimutalahinya. Jadi sambil bapapenderan lawan kawan tu kawa aja mutalaah lawan Tuhan, tapi sudah ilmunya pang cucuk aja ilmunya. Ilmunya tacucuk aja mun kita ni lagi di kitab gin balum tapi bujur kitab lagi. Ngarannya aja kada ingat lagi, napa aja. Kada ingat lagi. Kada ingat di ngarannya. Kitab dulu hanya masak kitab hanya kaya ampunnya kitab nitu, jadi mutalaahnya lawan Tuhan ja lagi. Tapi masak sudah kitab, jadi andai kata kena sulit masalah apa kapa kan babuka di kitab lu nyaman aja. Mun di sininya baluman mangarti, bak kada mangarti kena waktu lawan Tuhan tu kada mangarti hukum-hukum dimapa lu daur ai. Ya nang jadi batarap urang bukan batartib. Ya kalo mulai badiri betul dulu hanyar ruku hanyar iktidal. Kada salalu nang assalamualaikum aja pang ni kan anakan wahini menuntut ilmu handak salalu assalamualaikum aja. Ngalih banar urang bahari kada salalu itu pang. Hah? Kan di bawah urang dulu. Nah, jadi malam tadi napa jar? Untuk ketenangan, minta tah. Ham, jadi kita mbah malam, ini malam kan ngarannya nih, waktu lah ngarannya. Ingat lawan Tuhan. Ya kalo, ingat lawan Tuhan nang maulahakan si malam nitu. Hikmatnya Tuhan maulah malam tu, yaitu libasan. Ada di ayat lain, "Wa ja'alnal laila sakana." Ya, libasan ya. Ya kan? Kal libas bi jami'us sukun jua fi kulli. Nah, ketenangan. "Wa ja'alnan nahara ma'asyan." Ya Rasulullah, badir bil ijabah was sarair.